Hello, hello, thiltu zosia la bawn un chibai. Tuni hin Lalboi tawh shopping a chia di keu. La kiman tai maw Lalboi? Lalboi man ta, kotkhak bul lam khung la ngak. Ka hung kipandok tau a, lampi ka chia lai ka koi hi. Khala ta khala. A screen kong chu vak deu a. Ti no le. A chung pawh zia, a zia deu e. Ka chiana di mun uh bang tung tau a. A sung a bang thil thil te um em. A le um khawm soi soi tin. A lut bang bang choi ta hi ka lawipa hi. Hoi lam a pan di. A sung khat beng le phating ka. Ni tak mun ahi, shopping di ka hiu a. A doi di tam talua, a doi di pen, a tel di pen he thei talo ahi ka lawipa hi. Khoi pen chu maw la tel. Va kitry a le. A dang bang et nâk lai di la ti. Te le bill va bawlsak ai kha. A bill va bawlsak a. A doi pen tak chu ka mu tau a, tu i bill la bawl lai tak ai. Tak kha u bill bawl in a ding. A thil doi tak a chai a, kiawi tak in a chia vu vu te ka lawipa hu. Doi tak tung chu zo tau a, kei hung pawt kit di kei tau. La thil chawk chu la lungawi nam? Ka lungawi e. La doi tak le, la sak pen tak chu la tel nai ma. Lam kha le bang la tel lam kha. Hoi lam. Shopping zo in lam ka hung zuan kit tau e, ka lampiu tak hi. Bye bye. Mite'n hung chang hung chu leng tha dang e. A nop talua e maw, thaveng talua e veng veng mai. Thadam um talua e maw. Mi ai amau le um sa maw. Ka khin tawpna kha siam zawi te, a nal zawi. Entute zosia la bawn un, bye bye.